Jadi rajo kalau lah takui di bini pak atau lah mek kesansarut. Nah. Manga rajo awak sebagai suami saya takui di bini asansaro pak. Asansaro nak terjalik orang gaik, nak terjalik don sana. Awak lah jadi orang semando masuk luka. Ni kan sama je balui nak bisa keluar lah. Jangan takui di bini nak. Kakak aku takui di bini. Sagan iyo karena nyo mitra idui awak, ya kan? Ini bapak-bapak ibu, istri itu yang membantu kita. Kalau kita bersanding ketika kita dulu beralik kan sebelah kita awak dua-duanya. Anak daru jo mara pulai bak talam jo tudong saji bak kapuran jo saoknyo siku ikan siku kulari samo tajalo keduanya cie bulan cie matahari samo bacayo keduanya. Sampai